Ebiasara ebi lakini gaki mbinkonye, naki bono ngochandeka iga na inche na omoiseke omosinini ngonya koonia ebinto buna akang'ina akagotu. Yes, sweetheart. Mm. Lero nchiche chuka begete. Aye kebwese, Naki. gose moise onde iga nkwankana rero sweetheart naba. Kwani erete neri? Hee. Naki lakini wenda. Yaani ukanidhalilisha. Mm, ya moise onde tiga, moise onde bono naki okonya koereta. Bono rero gwachire na sweetheart. Ebiasara biaye nabo oendereta. Mm. Aya aba nimaete agasauti ake ekero gachire na sweetheart iga. Naki lakini. Eh. Mbuya ande ndoche ndoche torakora nyanya chiaye ng'a. Yaani gaki ebiasara ebi biankorire. Mpaka amabere kwaretire rero? Mm. Mm. Namenta agastock iga, Mm. nkareta ebiasi, nkareta chii omena, Mm. nkamenterania, Mm. egento ndoche bono giachakire gopungusa, sukari nguru, nonywete lakini sukari nguru. Ah, sukari nguru ere twakarire onywete lakini tokaeria ka. Aah eki twakare Tiga twakabuire engaki twacha riria togochesa chamama twabeka ekebango ime togoteba eti na obokima twaria kanyire iga, twabwata, Eh, chamama lakini okobuya. nonyorete. Acha abamito gatuma. Ake bwesa Kwanza onyote gaki. egesona keria enyomba eria gonte enyomba nere eria yarenge ya yomong'ina oria eke bakamoka omong'ina oria tari achire aye. Basweti. Baso au aria bono omochie oria basweti aye. Lakini aya. Mm. Ana eh, when did the rain start beating us eh? Ah, gento maete bono gaki naye maete bagoteba engaki nere yomorake engaki nere yomoro tomaete rende Bono engaki yomorake naende embura embura yatobwatire. embura yomo yamagena ngotwere omoibero gochia. Mm. Bono omanyete embeo nabo egotwaka iga naende yatoreta na amo, bono ki ndoche ebiasa aye ebiasa biria buna bwenderete aa. Lazima mbadwake Omena, ebiasi, Tomanyeti omochere. korwa kare inche bweka ndagokonya ense eke bwese Aye bieka pi? inche bweka ndagokonya Ase twarure ng'ara aye nimanyete nogocha Roche gwankonya. bono embe ata gastock iga iga lakini rende nataka mama embe nagunda Ekero nkwanyora akabesa iga. Yaya. Naki ndoche omente amabere iga ndoche bagere. Amabere ayio nomete ekero ogokora ebiasara lazima obe omochangi ense eye. Mm. Eh. Aye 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 ng'ai gocha kwarusia korwa? Ayio naye korwa town. Mm. Aba ndoche nabo obwate ebinto aba akwagendereire. Naki nkwancherete omaete. Aye no Mongo. aye nomong'ina oria okorokwa buna omong'ina o progress. Eh. Eh. Naki ong'ancherete korwa riria rinde mapenzi aya yachaka ntaramanya. Korwa riria. Ndi mapenzi ya ya Omogeni ore. ndi yabwata inse. Omogeni ore. Mm. Omogeni ore iga, tomanyeti na togokora ebinto, embe eria yatwakania nero bono oboete omotwe mpaka bono. Mm. Yaya embe eye nembe tata. Aye tiga amang'ana ayio, mm. Amang'ana Lakini abwate manya na egento amange ekenene lakini. egento ekenene, Mm. naye ningwanchete. Sawa. Ritoke riria okoranga Mimi ni ritoke. nani nikatae? Bo- Bono ki nachire ase ore, ritoke nario ning'ange koria. Kebwate bwata bwatoka bwatoka. Oyo nomogoso oria okoreta ase egasi. Chibesa- Oyo nomogoso oria okoreta ase egasi. Ing'a ritoke Reta inche- chibesa nkoe ritoke kai. nditwacha inche naende Oya, nditwa- Reta chibesa nkoe ritoke. igo inche naende nditwachaka goakana kong'akania amatoke aya. Reta chibesa nkoe ritoke. Togotiga nindoche ebinto ebi abwo naro goichwe Karua. Naye mochesa noro ntatete ase Naikorusetie egasi. ebesa eye. Eh, lazima umanye. How does that concern you? Hmm? How? Mm. How? Eh? Ng'o kwanyora okong'aini rero? Kebwate tiga nagosori. Tiga nomocheche. Mm. Onye gotagete ritoke, reta chibesa, nkwe ritoke. Ebesa ng'o? Rito, amatoke aya natato tu ishirini. Aywo aye rira eh. Tiga ere gochia abwo. Bono rende omanyete ta naye tokonya kobwateria amang'ana ya okonya buna embe embe yatwakana mpaka bono obegete omotwe igo. Chum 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 chum. Wow wow wow. Eh, bono naki ngoa ngwancherete omanyete egento egetang'ani. Kwanza nagokora gose inche nkorare. Rigiya bori. Ng'ai gwatoberetie eri? Ai, tomanyeti gari ase kwandosereti singoga ngwinekere amatoke. Mm. Bono omanyete ninkwanchete naende naende nong'anchete omanyete omanyete. Mm. In fact ninkwanchete. Ki bono okobera ekebwesa lakini. Igwansa kweri kweri. Mm. Igwansa buna. Lakini kora iga. Mm? Akamochando nkaye nanyorete gake iga. Mm? Nogegentete iga nobwate omochando. Omochando bobe pi. Naye bono omanyete na eseng'enge yambwate aria. Ekero nakure omoino aria, ntwatigana na ombeo. Ombeo akorera bobe sana. Ntwaenda maate aria, omanyete ase nakabere ere maate aria. Ngumia bono bunda oo. Ati ngumia eti aro okoumia, eyambwata, eyanguna lakini mbuya ande. Ai pole. Bono omanyete nabo twagenda gochia aria, nonya nangwete aria, nanyora mbuya akorera sana. Ase ki? Mm. Ng'ai emechando yachakire? Omanyete aria chingocha nabera maate aria? Maate aria. Ng'a ase twanyora twakuna egento giaito ng'ora iga. Mm. Bono omanyete ntwaminyokiwa. Naende mo aba abamaete naye twamanya ki natiga rende gotumeka ebinto biria ebinto ebichafu biria bakonya korosia maata. That's like a good boy. Ebinto ebi mbitakeiri onye koria. Buna obamete konya gwachakire gosusana. Ase narigentire Kai. noche lakini narigentire iga. Eh, gose igo bono nari buya. Bono omanyete akabesa nkare omanyete twatigete ime, twabegete na yaani tokoo twariete endagera. Twatiga rigake gansumbuire sana in fact gansumbuire naende teri agoka. Omochando oria twanyora nombe ase gete. Ara kwani inwe mokonya go inki eke moikere ense kera ense kera ense emechando. Emechando ere enga bono obwate obuya. Emechando mbwate nemenge. Kwanza omanyete naye ng'anchete nkoigwa estory iga omwana oria omwana arure Nairobi. Oyo kwanza ririsha Nyancha nere amo. ebinyoro ma, kwanza naende tong'inyori omanyete ndabase kobwata ngechi agate agato akaku nkoure. Ritoke riria tong'ura, lakini tokogamba rinde lakini omanyete ningwanchete. Omanyete yaani okong'inyori iga ng'a gwankuna enkoro sana, oragere bono iga amariga achake goiteka Omanyete okane torera embura torera ya, torera torera. omanyete igo tari buya. Omanyete akamwana karia mbabwate ebesa. Inche nebesa nataete Omanyete korwa asare. tong'inyori tabi tong'inyori estori ya ya yago na nyanchama. Ebesa nataete korwa Tong'inyori tong'inyori omanyete. Yaani ekero gwakwanire omanyete iga egento ekio gegonkuna enkoro sana. Nintete kegokuna kia omoerio. Nimanyete kegotanoki bororo sana. Igo tari buya ombe. Nomanyete ase twarure bono aye rende keri igo nomanyete omanyete nagotebeti nebesa ntaete korwa asare. Lakini namosabire omanyete ebesa onde ime. Ase nari buya akobundisa adabu, ki kwamiogete gochia ase arokara nere omokungu okanda. Naki Igo na- nari buya. Yaani ngontiga omonto nabe nere emiaka eye yonsi pi nchikominyokera abana ba etown barabete ase ore timbachi biasara nabase komobeka enchera eria araendere koraba iga abarire tu na ritoke eri nkoria rigwansa korikwa erio omanyete sweetheart, in fact rigo nkonchore, aye na omoonia ninki onya koriera bono nigo bono naki bono. Egento akwo nkokonyora ekero. Nki torakwana mechando yago kore? In fact omochando one, ng'ate ntwanyora omochando gete na ombeo, ombeo akorera bobe. Ooh, karatiga nagotebia, ne bono gwateba bono nonye epoint eria yangu na nyerorere omanyete bono naro nakore go digest. Ombeo? Aa, ya nyanchama. Ah, nyanchama nagotebia timwancheti inche nebesa natagete korwa ase are. Bono ng'ai nkoira omoiseke oka buna oria bwa etown, Omosike ogochaka gontebia na proof ande mambia mambia. Okagete okagete Omosike bono okoboka saa ekero tatu. akire ande agotebi, okaete bono okaete bono ogocha gontoka riga iga togwancheti tagwancheti okaete ere nere ogwanchete? Tomwancheti sawa ere nere ogwanchete? Kwanza ntagete yaani akudhalilishe naye orarere ake, bono tiga riria kwarenge konya kogwa emetaro ime, bono aye ntagete ogende oirute echoo ya amagogo ime. Yamagogo pi ime? Naki naki oteba tang'ancheti? Ng'ai omanyete Okete tari? naro gwanchete? For your information tiga ndagotebie iga, mokonya korora abaiseke barure etown mwanya kobaminyokera ebinyoro ma, to motagete kobaa mo mwense bayane eh, eti bono nore eti ooh ooh ai aye gechama karuga karuga na ti ti tingwancheti inche na omwana oyo ng'anchete ehe, tagwancheti tagwancheti. Ebesa Eki nekebeene. Tinagotebeti rigwachete kari. Tagwancheti. Eh, rigwachete nkari. Gose moiso onde iga ngwasusana. Eh, omanyete goikorera. Tagwancheti kwanza mbone Naye iga ng'a- arure lakini ensa ekere ekere iga. tingogotebia Mbone nkerina. mbone iga arure ensa iga, eh, arure gonte yaani, nakorengereretie ebistyle gete iga. Igo buna ng'ai na nakwenda Timanyeti arase gose gete noacha. America agocha gokoira lakini nakorengereretie agastyle gete iga. Njero ki? Agastyle gete iga. Nakorengerereti. Ing'erese ng'ora iga. Nakorengerereti sana. Agotebi ase riria atarochi gokomokonya. Omanyete rituko ritoke. Omanyete ero nare abasacha baria babwate chisubaru ba Nairobi, bono banarire noroche eh, onarire aba abasacha aba Lakini babwate nagotebi- ebidonge. lakini nagotebi mwancheti. Ogachia kobwata ogachia konya koinantereria aro okane rigecha. Rikonya kogonka amanyinga ye. Omanyete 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 sweetheart kwango nko nkongosera ore mpaka ritoke ringonsinya rire ndoche. Ritagochi rikosinye, kwani inche riria kwa riria kwanda ririchete nasegete ayio. In fact ritoke rianchire. Naye this is my time eh, my oh naki bagokwana egesongo, this is my time to laugh kai. Bono kora iga. Aya namakong'u. Ngoteta ng'ancheti nere. Tagwancheti for your information. Lakini Bono iga egento gioka orakore bwata irana ase ende. Naki naki ande nere ebesa. Naye nkwamoka besa besa. Ngete nachia komoboria na nankonye kende. Egento gake iga rende tomaete rende natore twakora ebinto. Omosacha oche gokabesa obokungu chibesa rirorio bono tokomoa tokabwati etabia embe. Bono ning'o okong'onya torang'aye. Ng'a okong'u. Okaete buna kwanareire ogocha iga konanya gokwa amatoke, nanya gokoruseria Rito- amaemba rito- aya, ritoke riria kwantebia nkwansa rire. inkonye inkonye inaki mokoroka eshang'i eyo epaundi, egento keria ogocha kwarenta iga. Embao. Aya, erieta ndoro naki bono gaki. Tiga na abana b'etaoni basaregete banye gokwana aria. Ogocha nakoa kwenda kwabu kwakera ebinto ebi biago, bono okaete kera omonto nabo are igo. Ah, okorera okare kobeka ekerebi ekiya kweri kweri. Bono kora iga, eh, ase ogwancha kwa omanyete naye ng'anchete. Tiga na aba abaiseke aba banya gocha aba banya Yaya, tore omosike tiga bwa amatuko kong'aina. oyo bwa amatuko abe nere ogototantania, oyo nere oyo nere ogoto oyo nere ogotorusanania. Tiga kong'aina, ati bono ninche ong'anchete, ng'anchete korwa aria. Inche ngote, inche ngote nimwanyete. Kwanza, aganto nkanetete inche ngotebie mambia ende, in fact aganto gete akaya sana, nkogacherete yaani, aye aye tiga nare ritoke eri, ritoke ngete komenta ore eri lakini, mambia. Oka nabo kaerete igo. Eh, ntwange ritoke lakini rende, mambia ende ngote rende aganto, aganto nkare nkorengerereti, ninkorengerereti enchera gete. Nakoboria riswali iga, aba. Timanyeti gose nobwate emechando emenge sana, lakini bono omanyete emechando yane ere enyinge kobua kobua eyao. Eyao nere ria? Tomanyeti ninche omanyete noche ninche naki bono bakoroka egesongo eke bakonya gotoa amaiso ama omonwa. First born. Bono ninche minto etegemete, naye noroche twarure aye naye naye ngocha ore egari kwaratoraberia. Nomaete esituation ere Kwanza ka. amauga aria narabeti arabi akore nini? Asabokire? Aisire gocha oo noche orabi korwa kobua onye korwa onyore emiukaji noche orabe iga. Kwanza tokorwa noo togochia. Nochieke ebiasara mara gotwende nakwo na orobaga aria. Sawa inche bono natagete kwanza kerese na omonto nkorigia, antenenere iga iga, minyoke mama nyagetari noroche buna mama okogoro koria omanyete bono gwachete gokarindiara, kwarindiarire ba nyasaye omanye kwareng'anire egento eke. Gokarindiara pi iga. Ege- egetata cha. Kong'ani egento eke, Egetata cha. timanyeti ase emechando ere. Yaani Aye buna okorenge emechando eria. Timanyeti gose na abanto aba aba abanto aba ebinyoro Ah, batagete abanto mbare babe, kulingana narorire, inche tinche kenyore koruga konya nkuna onde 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 oko onde okorire onde Bono bobe. aye na omong'ina ore, gose ga inchuo Eh, gachuoche na korwa akagari tokina. iga, inchuoche na akagari ime iga ore buna abanto bagochaka bakorusongoria ebigoti korwa chinyomba Nyanchama chiabo ba gocha nyanchama isiko. barabwo babwate chigari iga aria kwango ororo bago Bono bagoima barabwo amagoro. bamenyete amo. Mama omino, eh, mama omino, ebi endagera akoria embe. Yaani naki ntagete moirere nyagitari gose na omonto nkorigia motige iga iga, mominyokie nyagitari ndore gose, Echa- ndore ng'ai eshida ere. Inche namorora rinde iga akoburuga echae eria aye nare. Gaki na timi yaani all of a sudden iga yaani okogoro gwachete yaani nkoinyora yaani, ninkoinyora amariga aturumboka, tiga Bono ndemere rituko. bono aye takonya korera, in fact yangotebia, mama omino nkogwena lakini tobasa komo tobasa komoira nyagetari. Omong'ina naroirwe nyagetari aria omanyete abana ba nyagetari nare banya kogoma banya koenda iga, omong'ina oyio bono timanyeti ase aberete. Kwani mama na ebiriri asiareire gose abwo ekero omwana asiareire ebiriri nario akoirwa nyagetari gogochi komokoa akobete Igo bono igo esindano. igo oigenete na abanto mbare ekenyoro eke bagosaria abanto? Nabo oigenete? Igo ngotebie eh, gwateba nobwate akabesa. Chibesa nakabesiri mbono iga nyanchama tari kwanza 30 minutes ago nari nyanchama arure iga iga nkabesiri elfu kumi moing'irere mama nyagitari. Nyanchama oyo oyomo oyo omanyete oyo? Ee oywo mokago. Bono nangwetani ngwetore orobebe, igaa kang'aina nangwenda are gochia ekii moiseke omwabo igoro naye ache koa chibesa, ekero namosabe inche ondina pi, naende omanyete. Ninkonche, timanyeti yaani ng'a ta- takonya korenga imono igo, naki bono okorengereria iga. Omanyete nachia yaani nachia nainyora mama buna akare nyomba iga aria. Mama omino nkogwena ati gose nigogwena are mote yaye koragera pi, eh, ati aye nonye ne chindimu nigote chindimu nko nko nkorea chire, abanto bare amagoro kabisa aria airane narenge, ngiakonorera bono roche, mogore endimu, tari nobwate endimu igaa, aye karamoire endimu ere amarori oo. Obongo bono tabwati. Igo igo tinakwana nyagetari nigo nabate na kanchi ndimu. Kane ere kobabwate. Aye ninki omanyete kemorire? Gose nokogora abimbete. Ah, tiga na amang'ana ama amo omino ti aye nakoeresa, omanyete nere nigo nchete mh, nigo naende egento ogokora, tokungunia ake ore, akabesa gake manye gocha gokorefund bono onye kwangire ngocha gokorefund inde. Gosarigete bono obongo, naende ntige mama akwere nyomba nkoe chibesa. Mbuya ore lakini obongo bwao ngokora bore egasi. Bono naende nagotebia tiga amang'ana a mama omino, mama omino bono notiga nako, mama omino nagotebia yamoire chi chindimu, Baba ositari yamoire tori chi mama, abamura bono naki bo nabo naigwete korwa kare bamura mbagokonya ba chinsobo. Igo bono nakonya tore naye korwa magega igaa, konya nkorete ore amang'ana a mama omino. Nogwakang'eria chibesa Bono buya. riria tarwarete mbono iga arwarete. Ekero mbwate chibesa kera egento Bono kere kero buya, ekerasi iga ogokura. ya- ekero kera egento kere buya ngochande Kero nakoa ore ekebanda chibesa. egokura, orang'a chibesa Bono nabo. otigete akwe alafu omanye gokora ki? Amama gagokwa alafu naye obwate omonyoke gocha ase egesakane keria ekebariri kebegete chilipstick monwe, nari bono ntigare inche bweka, bono Tiga- ga na- bwarora nagotebi- ringochaka gochandeke, Na- nagotebi iga. inche bwata ntigare. Amang'ana a Nyanchama, eh, karanyabeka kando aro pi, Nyanchama nagotebi Gose nakore. moi ngwa omanyete nabo mogocha gwa otagete kong'aina kabisa ombeke ebox ime. Teri ebox ime. Bono bono. Inche ombwate inche tintageti, tintageti nigo okoa kende gionsi. Bono igo ntegerere, ntete nkobore, nong'anchete? Nong'anchete? Inche inche tintageti story chia ogwancha iga iga. Chistory chiaaa chia ogwancha timanyeti ase chiarwera. Twabwate estory ya ebesa. Bono omonto oanchete nere nabo okonya komominyokia iga, yaani okominyokia buna erideni riago mbwate. Kwanza naende obwenerete toakane ritoke. Ritoke ngokwa Chibesa oche nabo ningochi nigokoraberia koino. Omanyete bono iga yaani, bono iga yaani timanyeti nonye estyle nkorubwata, naki Tegerera. nkobwata omorusia nyomba iga aria isakare, Tegerera. moikie nyagitari. Naende nigo orenge gocha kondetera Oyo chistory oyonke bwase chinyinge. ogokwana tegerera, naki bono okonya kong'ayereria oyonke bwase ogokwa ogokwana tegerera. Amang'ana amo omino nabo toturanyabeka kando, aya nyancha amo. Bono aye intwe tore naye, naigure omanyete omosike oria inche narora aye ngogotegerera akare. In fact inche onsinyire pi, naende timwancheti pi. Ndetoooo aye tokora ng'a omosaba ore okwa, inche nachire komosaba onyangire. Nagokora komotebia nankonywa nkare amarwa, nagokora komotebia, okora naki atakari kong'ea bono naende naki naye ng'anchete nagotebia ng'a naye ng'anchete aye takonya kondigereria naki okondigia gochia ensemo eye, ndigereria ngotebie mama omino aye, mama omino nkogwena are, ngosaba ande, ngwena ande ekanisa, in fact ngwena ande mambia ende ekanisa. Bono ntagete na nyanchama mobeke ka nyanchama nagotebetie omanyete totari twomoke, akabesa nkare naroche. Aye gagogotegerera, akabesa abwo rende okong'ake bono naki orantige inche inchi gosiba oche ngominyokia omonde korwa takorire. Omanyete inche eshida mbwate, bono inche ngumeti buna mama arwarete iga, bono naye okabwata ogantiga ogachira nyancha amo. Bono mama gakokwa bono iga ng'ai ngochakera. Mama omino ng'ai agokwera nonde nya Gose igu gotari buya. Takore sweetheart, takore takore takore. Bono oroche mama orwarire timanyeti gose nabaraki bakare komotarera naye nyancha amo oroche. Omanyete ekero okorora ng'ongo echio. Natigete twende nyagitari bono iga inche. Tindi gotoka narora amariga, tindi gotoka, yaani naende nobwate amariga? Takore takore takore, bono kare iga. Ndete onkonye omochando oyio boka mbwate, akabesa ako koka. Alafu, takore, bono naende tokorera. Omanyete okorera naigwe bobe sana, okorera naigwe bobe sana. Bwata aye bono genda osabere mama. Mama omino mama igoro. Mosabere aye, mosabere bono tochongere ase pastor. Amasa- Gose mfata. Karatia karatia korera karatia korera igo igo. Takorera takorera takorera. Karantigereria. Bono orachaka korera iga igo bono twakonyana. Takorera takorera. Bono egento ogokora neke. Ng'a akabesa akominyoke bono iga ndiyo mbe ase agotoka, eh, nkorane amang'ana aywo iga, nairanire iga kengima, ntogambe amang'ana aywo a mama omino. Mama omino nere nko nkobwana are, tindi gokong'aina, nkobwana are. Ore serious? Inche nabete chigosori, tindi koba chigosori, takora takora takora. Sawa. Sawa. Toturumoka chimate nkwe. Igo okoro bono, eh, ang'o nyabosie ekore? Yaya. Takora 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 takora. Igo nabo bakwamua korera. Alafu abarende baisi babe mbaye okenyora eke barua, mbari gokuna kende aye tu. Twende abwo orankore akaribo gochia aria. Gochia ase ogochia, kore. Twende agochia, akore best tatu.